¿Cómo se dice el verbo correr en inglés? To run. ¿Cómo se dice el verbo caminar en inglés? To walk. ¿Cómo se dice el verbo hablar en inglés? To speak. ¿Cómo se dice el verbo comer en inglés? To eat. ¿Cómo se dice el verbo dormir en inglés? To sleep. ¿Cómo se dice el verbo beber en inglés? To drink. ¿Cómo se dice el verbo leer en inglés? To read. ¿Cómo se dice el verbo escribir en inglés? To write. ¿Cómo se dice el verbo escuchar en inglés? To listen. ¿Cómo se dice el verbo mirar en inglés? To watch. ¿Cómo se dice el verbo vivir en inglés? To live. ¿Cómo se dice el verbo aprender en inglés? To learn. ¿Cómo se dice el verbo enseñar en inglés? To teach. ¿Cómo se dice el verbo trabajar en inglés? To work. ¿Cómo se dice el verbo cantar en inglés? To sing. ¿Cómo se dice el verbo bailar en inglés? To dance. ¿Cómo se dice el verbo pensar en inglés? To think. ¿Cómo se dice el verbo sentir en inglés? To feel. ¿Cómo se dice el verbo abrir en inglés? To open. ¿Cómo se dice el verbo cerrar en inglés? To close. ¿Cómo se dice el verbo nadar en inglés? To swim. ¿Cómo se dice el verbo jugar en inglés? To play. ¿Cómo se dice el verbo viajar en inglés? To travel. ¿Cómo se dice el verbo comprar en inglés? To buy. ¿Cómo se dice el verbo vender en inglés? To sell. ¿Cómo se dice el verbo cocinar en inglés? To cook. ¿Cómo se dice el verbo limpiar en inglés? To clean. ¿Cómo se dice el verbo ayudar en inglés? To help. ¿Cómo se dice el verbo amar en inglés? To love. ¿Cómo se dice el verbo odiar en inglés? To hate.
¿Cómo se dice el verbo decir en inglés? To say. ¿Cómo se dice el verbo preguntar en inglés? To ask. ¿Cómo se dice el verbo responder en inglés? To answer. ¿Cómo se dice el verbo olvidar en inglés? To forget. ¿Cómo se dice el verbo recordar en inglés? To remember. ¿Cómo se dice el verbo traer en inglés? To bring. ¿Cómo se dice el verbo llevar en inglés? To take. ¿Cómo se dice el verbo conducir en inglés? To drive. ¿Cómo se dice el verbo volar en inglés? To fly. ¿Cómo se dice el verbo caminar en inglés? To walk. ¿Cómo se dice el verbo levantarse en inglés? To get up. ¿Cómo se dice el verbo sentarse en inglés? To sit. ¿Cómo se dice el verbo quedarse en inglés? To stay. ¿Cómo se dice el verbo irse en inglés? To leave. ¿Cómo se dice el verbo entrar en inglés? To enter. ¿Cómo se dice el verbo salir en inglés? To go out. ¿Cómo se dice el verbo ganar en inglés? To win. ¿Cómo se dice el verbo perder en inglés? To lose. ¿Cómo se dice el verbo buscar en inglés? To search. ¿Cómo se dice el verbo encontrar en inglés? To find.